Nih, lihat. Yang rusak kan cuma pedalnya doang. Nah, dia bongkar semuanya nih. Itu sih salahnya juga. Tukang mandiin kambing disuruh benerin mesin. Ngaco deh. Ini semua gara-gara si Mamat. Betulin mesin belum beres, dia udah pergi. Awas lo, pulang gua kupiak lo ya. Enak aja lo. Percuma dong gua punya anak laki. Masa soal begitu aja mesti gua yang turun tangan. Ya, udah deh, betulin depetan nih. Punya mau ngejahit nih. Oh, ininya nih. Bentar, Dik, ya. Sabar ya, Dik. Mak mau ngelarin jahitan yang diambil besok nih, ya. Aduh. Aduh, Mak. Pusing, Mak. Aduh. Aduh. Pusing. Aduh. Pusing. Dik, lebih baik kita ke puskesmas ya. Nggak mau, ah. Sidik takut diinjeksi. Ke apa-apa, Dik. Sidik biar cepat sembuh. Sidik mau asal dianterin sama Bang Mamat. Bang Mamat lagi repot. Kita pergi berdua aja ya. Nggak mau, ah. Iya deh. Ntar kita samperin Bang Mamat ya. Ya? Dah, beres deh, Nyak. Lanjutnya hati-hatinya, jangan kenceng-kenceng, ntar jadi rusak lagi. Ya, maklum aja, namanya juga mesin udah tua. Jamak aja kalau dia rusak melulu. Babe lu nih, Nyak minta dibeliin yang baru, belum-belum juga dibeliin. Janji melulu. Enak aja lu ngomong, apa-apa beli, ngirit dong. Lu kira gampang nyari duit? Ya, yang gampang sih gampang. Babe aja yang susah cari duit. Lu mau makan nih? Biasa, kandang kambing. Ya Allah, kambing lagi, kambing lagi. Mak, terus Mak, nggak mampir ke rumah Bang Mamat. Udah telat, Dik. Ntar juga Bang Mamat ngusul, ya? Oh, Fatimah, mau kemana? Abang mau ke puskesmas, Bang. Puskesmas? Si Sidik sakit. Biar cepet baik, Bo, ya. Doain ya, Bang, ya. Iya. Iya, Bang. Moncos. Cos. Kemana si Moncos? Moncos. Ya, Bang. Gila lo. Gua cari di kandang kambing ada di sini. Emang kenapa sih? Si Beken udah lo kasih makan belum? Udah. Lagian kerja mondar-mandir melulu. Dari kios ke kandang kambing. Dari kandang kambing ke kios. Ke Kertalangsir. Ah, segitu aja berhitungan lo. Ya, bukan begitu, Bang. Abang tadi datang telat sih. Telat kenapa? Tadi Po Fatimah sama Sidik lewat sini. Lewat sini dia mau kemana? Katanya sih mau ke puskesmas. Sidik sakit, Bang. Hah? Naik apa? Naik apa? Jalan kaki. Sidik digendong. Susul sana, Bang. Kasihan. Ntar apa kata orang? Ya, abang apa kata orang melulu. Abang paye. Udah sana jalan. Iya deh, ntar gue susul ke sana ya. Tapi ntar kalau nyak gue nanyain gimana dong? Alah, abang kayak kurang akal. Biar nanti saya yang bilang, abang lagi beli pupuk. Iya juga ya. Sepeda mana sepeda? Noh, belakang kios. Gue susul ya. Iya. Masih jauh, Mak. Sebentar lagi juga nyampe. Tuh. Bang Mamat kok belum nyusul, Mak? Sebentar lagi ya. Iya. Mancos, gue susul ya. Iya, mumpung ada kesempatan. Ntar kalau nyak gue tanya, lu bilang apa? Beli pupuk. Iya, pinter lah. Gue berangkat ya. Sukses, Bang. Iya. Doain. Ya, modalnya sepeda doang. Silakan Ibu, tunggu di ruang tunggu ya Bu ya. Makasih, Pak. Ya, kembali. Ma! Mama! Mama? Kemana sih ini anak? Cas! Ya, Nyak. Sini lo. Ya, Nyak, ada apa, Nyak? Si Mamat kemana? Mesin rusak lagi, noh. Bang Mamat. Beli pupuk kali, Nyak, ke pasar. Beli pupuk? Pupuk masih banyak. Pupuk merek apa lagi yang dicari? Merek Ati kali, Nyak. Bah, merek Ati mana ada? Ada, Nyak. Cos, lu bisa betulin mesin kagak? Bisa, Nyak. Ah, yang bener. Bisa ya? Bener, Nyak. Tempo hari aja beca ayo bongkarnya. Jadi bisa? Iya. Nah, sekarang lu betulin deh mesinnya ya. Yuk. Nyak. Makanya, Sidik mesti ingat. Kalau pulang sekolah jangan main melulu di lapangan ya. Iya, Mak. Jadinya kan sakit. Mak yang susah. Pulang sekolah, Sidik masuk dulu sebentar ya. Tidur siang ya. Iya. Ya, ini mah ecel, gampang. Begini aja Nyak nggak bisa. Wetiosnya gue cabut. Aduh, keras amat lagi. Oh, setir mobilnya. Dia kemana ya? Puskesmas mana dia pergi? Waduh, gua nyasar nih. Bang Mamat bohong ya, katanya mau datang nganterin Sidik. Bang Mamat lagi ngurusin dagangannya, Dik. Tadi Mak bilang Bang Mamat mau nyusul. Ntar ya, kita tegur dia ya. Iya. Aduh, keras amat lagi. Ya ampun. Lu kenapa mesin gua diberantaknya semua begini? Kan mau betulin, Nyak. Betulin sih betulin, tapi jangan diberantakin semua. Ya, supaya ketahuan penyakitin, Nyak. Supaya tuntas gitu. Hah, yang rusak kan cuma pedalnya doang. Kenapa yang kagak rusak lu berantakin juga? Gila nih anak nih. Lu bisa betulin apa kagak sih? Bisa. Ini saya bongkar bisa. Bongkar sih gampang. Masangnya lagi lu bisa kagak? Kalau pasang lagi, ya ntar dulu. Kalau nggak lupa sih, ayo bisa. Kan pertama ayo udah bilang, kalau bongkar ayo bisa. Lu jangan gila lu ya. Hah? Lu jangan gila. Lu bisa pasang lagi apa kagak? Lu bisa betulin apa kagak? Bilang terserah. Nyak. Kenapa sih, Nyak? Lu lihat dong nih, lihat. Yang rusak kan cuma pedalnya doang. Nah dia bongkar semuanya nih. Hah? Itu sih salahnya juga. Tukang mandiin kambing disuruh benerin mesin. Ngaco deh. Ini semua gara-gara si Mamat. Betulin mesin belum beres, dia udah pergi. Awas lo, pulang gua kupiak lo ya. Fatimah tuh. Itu Bang Mamat. Sidik sakit? Iya, Bang. Ini baru pulang dari puskesmas. Itu dia. Tadi abang susul nggak ketemu. Bohong, Bang Mamat. Bohong. Shh. Bang Mamat nggak pernah bohong. Abang susul tadi abang nyasar lewat sana tadi. Sidik pindah sini, kesian mak keberatan tuh, ya? Enggak, Bang. Saya masih kuat. Enggak ah, Sidik pengen diboncengin Bang Mamat. Iya, sini, naik, naik. Ya, tuh kan? Ayo. Tadi ke puskesmas ya? Ya. Udah mendingan sekarang? Udah.